Mavyete patengatu nthawi iro Mavyete osabwera pa line, nde lero Mavyete abwera pa line, nde timve kuti abweretsa nkhani zotani. Mavyete, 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 kuti gwengwe mangotulukira to basi lumaziwa, no warning, ambush them. Drop the bomb mani, kuti kaboom kaboom. Mavyete, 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 kuno ndiko mavyete tu kuno Cambodia mwene Saigon. Eh, ndi strong, ndi strong kwambiri kunoko. Eh, si no nyumwinziso bali no nyumwinzi ayi, sizomati muti ziti nyumwinsanso kuti ayi. Mavyete, mavyete samanyumwa munthu kunoko, ndi chonche basi. Zijapaja ukuziwa kale. Mavyete, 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 mavyete ndi page yokha yomwe timakomesa atu zinthu zitu, no gimmick, no chani, straight amwene, eh? Kuswa kuswa ala ndimbayendera mwala kumwala amwene, ndimbayendera mwala kumwala. Shiwa dimbo, shiwa dimbo, shiwa dimbo ale dimbo. Mavyete, mavyete, mazwa kuti ifeyo ndamene timakomesa zinthuzi. Mazoloba nda mavyete Facebook sikoma. Mazofa chani? Mazofa chake mavyete amaikomesa. Eh, mavyete ni mchere, mavyete ndi mchere. Umazowa mchere uja umazoneka ngati kuti ah, ndosafunikira, Koma eh, ndi ingredient yofunikira kwambiri pachakudya. Eh, inuyo mungati kuphika pene mungati kuphikira inuyo nkuyika pa tebulo paja, eh, koma opanda mchere sizikoma ayi, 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 sizikoma. Kaya mwaphika zacha zakale, kaya ndi shakalaka ameneyi, eh, opanda mchere sizingatani, sizingakome olwata. Ndiye mchere uja ndiofunikira, ndi umene umabweretsa flavor, eh, chakudya chizikoma. Ndiye mavyete ndi majani ndi salt. Eh, Matthew 5 verse zili 33 kapena 13 akuti chani? Kuti we are the salt of the earth. Ndife chani? Ndife mchere wa dziko lapansi pano. Eh, ndife amene timakomesa zinthuzi, timayika nyongolomenti, flavor izibwera bwino. Ne ndifeyo mavyete. Eh, chifukwa Bible kunena kuti ana a Mulungu ndi chani? Ndi mcheretu wa pa dziko lapansi panotu. Omwe umapangisa dziko lapansi zizikoma. Eh, ife timavyete umati ungotukira pamalo, anthu amangosangalala okha mazoti oya, mavyete tichinjoya oya. Mchere wabwera, tichani, tichira ma flavors mafana komango ifira, osati kuti eh, mafana kumamangika ayi. Ife ni mchere wa dziko lapansi pano. Koma Bible linena kuti sono mchere uja ukaluzano uchere wake no mubwenzesa bwanji ubwere kubwenzesa bwanji mumchere, ungabwerere bwanji sokhala mchere, Mchere ujano waluzano uchere wake, mubwenzeresa bwa? Pakuti mchere umachoka kwa mchere wokha, and ife ndi mchere wa dziko lapansi pano, timayika flavor pa dziko lapansi pano. And ino mayiwala kunena kuti munthu eh, ukamabadwa Mulungu amakupasa mtima wako, Anthu ena amalola moyo ndi zomwe zachitikira mmoyo muja kuluza uchere wawo, Anthu ena akamalola kuti ah, basi, just because mayi anga anamwalira, bambo anga anamwalira, basi no, nakumana ndi zokhoma izi ndizi ndizi ndizi, mkazi anandisiya, basi ndikhala no munthu otani, woipa, nanenso sindimatani, sindimalabada, nanenso sindimanyengerera, nanenso ndizingomenya kumenya. Iya, osaluza uchere wako yayi. Don't let zinthu. Kodi mafana, mafana ambiri ndilusumaza kuti ife ena afe tinakati Timakhala pansi pano kumakuwuzani history ya zinthu zomwe takumana nazo. Oh, ine mukati kudabwa tu. Ngati kudabwa kuti ai, Jolly Blow iweyo, JB iweyo, komano sitimaluza uchere wathu, sitimalola dziko lapansi kapena zinthu zitisise flavor. Say Viet is always gonna be the flavor, say no matter the weather. You know what I'm saying? So when you come over here, it's good vibes, good vibes and good vibes. We don't change. We are the salt of the earth. So na mavyete inuyo, osaluza uchere wanu, osalola dyera za mziko zikuluzeni uchere wanu. Kusintha khala chinthu choyipa. Sono mbwerera bwanji nokhaso munthu munimvesesa? Ndife mavyete, ndife ma flavor. Say we are the flavor, and so we are the light of the world. Ndife kuwala. Say anthu ali mundima, ndi kumawunikira anthu, osati kuma kuma kumanamiza. Mavyete samanamiza, mavyete amawunikira, chifukwa ife ndife chani? Kuwala. Tungofika pamalo ndi twani twani, tikuti "Ai, zikuti bwanji?" Soni mavyete kuti ndaamenewa basi twani twani. Tuso world sound and power, timawuzisa mafana jesu kuti iyi chilungamo direction ndi sitingakupusise. Ndife kuwala kwa dziko lapansi pano. Ndiye mafana ambiri mabwa ndi doctrine ya boza, makonda kutusa boza, mmanama, sumaunikira anthuwa. Anthu mmapanga zinthu chinyengo chinkana muli mu darkness. Ndiye ife mavyete tikabwera timapanga expose za mu darkness. Nanga sindikuwala? Nanga sindikuwala? Ndiye mukamamva ndi mavyete cha ii, mavyete amadedwa, amadedwa, mavyete amadedwa. Tufake imeneyo ndi light. It brings light to the world, not just flavor ngati mchere, komanso would bring light to the world. Ndi light ija siyabwino kwa wina aliyense, chifukwa even zuwa lija limakhale wala likwathoba m'maso anthu ena. Sasangalala naye. Mase zuwa limeneli bwanji? Zuwa limeneli kwatenda kwatenda kwambiri kwambiri bwanji? Mase zuwa limeneli, ai, chizuwa bwanji? Ona, komano zuwa lija silimasiya kuti kushayina chifukwa kuti wina wake wadandaula. Ndi inunso chimodzimodzi, osasiya kushayina, kuwunikira zinthu, osasiya kuyankhula, osasiya speaking up about the truth, kupanga expose chilungamo, osasiya just because anthu ena akakudana nazo, akupangani label ndikukhala munthu woyipa. Ayi, osasiya, because inu ndikuwala. Ndikuwala kuja kukabwera, anthu ena ali mmaliseche. Ndi even mfiti chamakonda mdima, faja kapake mfiti chamakhala maliseche kuti zipanga ufiti masana muyiona. Ndiye tikabwera, mfiti chaikutamba siku chatimakhatana taipanga expose mfiti ija, yamba kuziona maliseche wake. Chinkana maona ndi mavita chakudedwa kwambiri ndi afiti. Why? Because mavita chakwapanga expose. Akwapanga expose. Why? Because mavita sanaluze uchere wawo. Ife we never lose our essence. Sinagulise soul ya ife. Mavyete sanagulise yani, sanagulise mzimu wawo kwa Satana. Ayi, kulibe zimenezo. Lo mavyete sanakatenge blood money, yayi. Ndechinkala mavyete amayima pachilungamo tu. Onawepo, onawepo, chinkala mavyete amayima pachilungamo. Nde mukamaona ngati kuti mavyete ndanena kuti muzabwenza mbuyo, ayi, simuzabwenza mbuyo. Faka iwone flavor, chicho chimene chomwe azipanga chizikhala ndi flavor tu basi tu yetu. Ah, ndi mmene akhalira. Chilichonse chimene atapanga chika flavor, kandi ndikagwira uku, kubweranso flavor kuti kumene kujako. Ndeso kuti mozona ngati kuti ah, tistop apa, mze mvyeteyo timustop apa, yeah, because mvyeteyo chicho iye ni mchere, amakomesa chilicho chomwe amuyikamo. Mwe ndiye mafana mafana muzichepesa mozanga nditi mavita muzastopa. Koma nkhondo imene yomenya mavita munayiyamba ndiliti? Ndiliti munafuna kunstopa JB even ali ku Malawi, eh? Kupanga zinthu zambirimbiri kuti mustope, kufuna kundigunda, kundikira poison, kunditani, kunditani, kufuna kundipha, zambirimbiri. Adastopa mwene analephera. Analephera. Ndiye osamaopa ayi muwoyipayo, yayi, osamaopa no kuti God will give you the what? He will give you the what? He will give you the power to destroy and overcome the wicked one. Makhala ndi chilu faith mwa Mulungu, umazoti ntchito imene ndikugwira ndi ya Mulungu, ndi Mulunguyo andipanga vindicate. God is gonna give me power, because anthu azikuluza, mupanga bwanji, mumenyana nawo bwanji amene wawa, tango joinani, tango siyani zanu mukupangazo, mufa zambirimbiri. Ayi, simufa. Kupita mwa Mulungu akutetezani, mugwira ntchito yake. Osamaopa munthu woyipa yayi, osamaopa zisiru yayi. Osamapereka so ulemuso kwa anthu zisiru, mbava, Anthu ma low life. Ena afetu ndife kuwala kwa dziko lapansi pano, timaunikira zinthu, eh? Unapezeka kuti ulo kunoko tikukhala mma neighborhood ndi ma black American. Ma black American amafuna kuti ndajoine, ndizigulisa nawo chamba, ndizigulisa nawo ma crack, ndizigulisa drugs, ndizipanga chanyani. Nene makanina anaonanso kuti, ah, mfana akumava ku church Sunday, ah, mfana ali pa ntchito, mfana anava ku gere, mfana iyi ndi ku Africa, ndesana mulire choncho. Ndi iwo aja anayamba nokumakhala cha interested kuti amve kuti, ah, kuti kweneni mfana akupanga bwanji, because iwo aja sunga tani, sunga asatire, chifukwa aja alemere alibe guidance. Chinkana kupanga zonakona akupanga zicha, koma iwe munthu kuti you have been guided by God, You know the way, you show them the way. Sumanena kuti, ah, ndajoina ndikonde, iyayi. Umawuza kuti magayi, njira ndi moti. Ambiri anasiya kugulisa drug, anapezapeza ntchito, nkumalimbikaso ntchito kujanso basi bwinobwino. Wayi mwaonesa njira ino ndikuwala kwa dziko lapansi pano, sikuti umatengeka ndi zanzi, because ndili wang'ono ndinkatengeka atu ndi anthu, Matengeka ndi ayi ndoyimba wa machani ndekena kono mati ndikamamva no interview yauyimba ndikutengeka nayo nja, kumamva kuti, "Ih, wayimba yutu mayi ake tu anali a crackhead itu, a prostitute, bambo ake samata samaziwa, Waleredwa maujeni ma trap house mmenemo." Ndi amene neno umamvera munthu woti akusowa guidance, Anakula opanda chani? Opanda guidance, opanda role models. Koma ifeyo ma role models tinawo, achina Jesus Christ, tikuwaziwa, achina King David, achina Moses, achina Elijah, Achina Joseph, achina Joshua, achina Daniel, Meshach, Shadrach, Abednego, Onsewa good example tili nawo. Ndiye tingamasatira somena aja nene madabwa ndi anthu kuti chilungamo mmachiziwa bwinobwino, Mulungu anakulirani nyumba bwinobwino ya Chikhristu, eh? Upright bwinobwinonso, kumaizonso bwinobwinonso zinthu. Anthu ena aja amaona aja apanga zoyipa zamakati waja, anthu analibe guidance, analibe wauza. Inu chilungamo mukuchiziwa, mukasatira somwe anjanso nesu madabwa anthu aja sabwera ku church, amanena kuti, "Ah, ine ngati munthu ineyo sindipite ku church, ndikupanga chimodzimodzi ndi anthu a church, ndipita bwanji ku church?" Chifukwa anthu a church nawonso chimodzimodzi ali greedy, nawonso ali very competitive, nawonso ali very ambitious, nawonso ndi oyipa. Ndiye ndi ajoina bwanji chimodzimodzi ndi ine? Palibe kusiya, tonse tili mu darkness. Koma munthu ukakhala mu light umaunikira, umasegula anthu maso, ndipo umapulumusa miyoyo ya anthu yokuti imapita kuchiwonongeko. Wina wake anakashutidwa mma street, mapanga za ma drugs, anakashutidwa, iwe kusiya zinthu zija, Ndiye what am I saying? My view, we have to lead by example, because we failed for my example. God put us here for a reason. Mulungu asanatiyike ife kuti tizipanga conform ndi dziko lapansi. Mulungu asanatiyike ife kuti tiziyenda limodzi ndi dziko, ayi. Mulungu anatiyika apa kuti yani tikapulumuse anthu akuonongeka tsiku ndi tsiku. Sono anthu amangona ngati judgment day ndi tsiku lomaliza. Judgment day ndi every day. Anthu panopati kuna panopa miyoyo yambirimbiri kuwonongeka masafa chani, anthu aja sakuziwa zokuti kuli Yesu Khristu kunjako, Sakuziwa kuti kuli Moses, sakuziwa kuti kuli Jacob. Ndiye Baibulo iwaja sanawerenge. Ndiye Baibulo amene akuwerenga iwaja ndi inuyo. Anthu ena sumaziwa kuti inuyo ndi Baibulo lomwe anthu ena ali nalo basi. Anthu za Mulungu akuphunzitira ndi moyo wanu, kumandziwa Mulungu ifa cha inuyo pokuonani. Ah, uyu ndosiyana ndi wina aliyense uyu. Kodi uyu ndi ndani ameneyi, Kodi ameneyi, ah, ntakhala ngati pana munthu kuzakufunsa nkumu iwe nonkuzamulondolera kwa Ambuye, Koma ambiri ndi anthu angati no you stand out, anthu kumakuona kuti ndinosiyana ndi wina aliyense, kachitidwe, Mapangidwe, chikondi chanu basi nokungokhala basi ndi chikoka basi chabwino kwambiri ndi anthu, Inu takhala ngati amene iyi bwanji amene, what's your secret? Ayi, my secret ndi Mulungu. Mulunguso ndi chani? Ayi, tabwera ndi basi. Koma anthu ambiri inu mumaona ngati kuti basi kumalakatula mavesi, kumanamiza anthu kuti ndinu anthu kuti opemphera, ndinu azibusa, umene ndi umulungu. Yayi, umulungu uli nzomwe mmachita inu, because the Bible, anthu ena ake ndi the living Bible. Moyo wawo is a testimony of the power of God. Ndipesesa muli mphamvu tu mu mzimu wa Mulungu. Ne Mulungu akamakuuza kuti you are the light of the world, umene muli responsibility, muli mphamvu. Ne mphamvu icho afuna kumayuza bwino. Faka mphamvu icho kwa Mulungu. Koma ukhali iwe ndiwe munthu wa Babylon, ase mphamvu ija iyi uyuza corruption, izilowerera basi, zilowa zilowa no izinthu zoinaye. Ndinaona kuti kumala mafana ambiri simumaganiza kuti inu you are different. Mulungu anakuyikani pa dziko lapansi panopa kuti musapange difference, chifukwa mmalola dziko lapansi lizikuwuzani kuti inuwo ndi ndani. Mmatenga anthu akuwuzani kuti inuwo ndi ndani. What does God say is what matters. Chomwe Mulungu amanena ndi chomwe chili chofunikira, osati kuti chomwe wakuti wakuti olo zomwe mukuganiza inu kuti Mulungu akuti ni ndani. Mulungu akuti you are fearfully and wonderfully made. Mulungu atanakudziwani dzina inu musanabadwe, musanaumbidwe m'mimba mwa mayi anu, Mulungu anali atakudziwani kale inu. Akuti tsitsi lanu lonse lili mutu mwanu Mulungu analiwerenga. Ati dzina lanu lili m'manja mwa ndani? Analilemba m'manja mwa ndani? M'manja mwa Mulungu. Your name is written in the palms of God. When you know God loves you, when you know God loves you, you become unstoppable. Why? Because the joy of the Lord is my strength. What gives me strength is to know that God is happy with me. What gives me strength is to know that God is happy with me. And I give him joy. Ndenano maona ngati kuti joy yanu imachoka mu zinthu ya choka kwa Mulungu, ichoka mu mphamvu. Ndio makhala ndi mphamvu umazo kuti, oh yeah, unstoppable. God is happy with me. What can man do to me? Munthu anganditani? Mulungu akusangalala nane, munthu anganditani? Hmm? Osamakhala ndi mantha yayi kupanga chinthu chabwino. Nabwerera ntchito yake nditi imeneyoyo. Dziko muno muli udima, anthu amene ndosochera, osamaona ngati kuti nyichanano nandosochera, koma amvera chisoni, sakuziwa chimene akupanga. Ndiye osamangojoyina joyina basi, chilichonse mwajoyina ya zambiri zichoka kumdima, anthu chosakudziwa, Ah, ife tikudziwa mwene, tikunziwa Mulungu. Ta Sunday school chitapitapita mwene, kulimbiso tapitapita, Sabata class tapitapita, Takula naye Mulungu, nde sitingasochereso ya neni madabwa. Anthu ambiri mati mukachoka ku Malawi kubwera kunoko ku America kunoko, mmasintha, mmajoyina nawo mmaujeni magrupu amene wawa ochitachita ma drugs wa machani machani machani. Yeah. We are the light, we are the salt, we bring flavor, and we're here to shine God's light. This little light of mine, I'm gonna make it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Kanyali kanga kam, ndidzakawalitsa. Kanyali kanga kam, ndidzakawalitsa, walitsa, walitsa, walitsa. Salute!